I don't speak English very good, but understand everything. Що ви кажете? Шефе, изгледа така се жени човек. Окей, го жедем. Окей, мистер. We are very big American Greek company and yes. We are here in Macedonia. Okay, Macedonia, Skopje. Yes, in Skopje. Шо ви кажете? To have a business with you. Шефе, сака да каже, он е тук до денег. Како странци, условите на странци на ден тука и пошто тука условите са много консистентни, они сакат да ги направят още по-кохерентни, разбираш, така да помогне да инвестират. And from Skopje to have a business in Bulgaria, in Albania, in Greece, yes, with Yorgo, to have a strong business, you know? Шеф, сака да каже, сака да каже, демек, българите били глупаци, они били у България, сърбите били глупаци, да. Албания били глупаци, ние сме били глупаци, ама ние сме били някакво най-така погодни за да се инвестира толкова у бизнес. Одни са констатация, браво. Ние сме малко време, шефе, да му залепам една. Телихим му българите, брожик, да брожик. Do you have any project, any program, you know? Шефе, що планираме? Ние имаме ли нещо програма? Плапи, деве програма, шеф, не имаме. Програмата от 5-9 за 200. Не. Шо програма, разбираш? А как и програма, бе? Я ще ти обяснам кратко. Елаборат. Yes. Yes. Explanation, разбираш. Yes. Explain, разбираш. Yes. Ние, Explain. Нашата фирма. Ала фирма, разбираш. Овие услови на работене, значи у криза, делуваме новия простор. This condition, normal price, разбираш. Окей. Normal price. У нормални услови, кои работеле ни, да не е криза, че да ловаме на вие простор. Special price, разбираш. Окей, okay, special price. Special price. Окей. Okay. Да ви не After Слушай. Чакай, разбираш. Ако ви, American Greece фирма, не помогнете нас, паричка, како кам. Money, hell. Ниче да ловиме на вие простор. Бизнес. Price for you. This is for you, price. Oh, this is... The normal price, special price. What are you talking, yes. Ray? Yes. You're after. But tell him, you're a very small company, Mr. Sasko. Що ви ка? Very... Hey, but, да не веруваш, разбираш. Вика, демек, ние сме били много мала, демек... Демек, ние сме били толкова мала фирма, ние колко ще са они голема. Ние сме били... Жмол, жмол. Ние сме били мала фирма. Шефе, да му залепаме. Молец. Жаба! Жаба! Жаба е... Не ме разбира нищо. Кажи му дека и жабата е мала, ама вълкава уста има. Чакай, бъде, аз съм шеф. Лисън, бе, лисън, разбираш, лисън. Саус. Саус, разбираш, саус. Флай, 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 разбираш. Тък, разбираш. Точно му казвам. I understand. Two million Deutschmark капут. Е, я от кога дойду, яс. Аз от кога дойду в фирмата, една, две, три, четири коли купиме, Мерцедес. О, Мерцедес, без разбираш. Сграда направиме на четири сграда и четири магазино. Бодибилдинг. Хай, бодибилдинг. И сега сме 5 милиони в загуба. And now we are 5 million Deutsche Mark down, разбираш. What are you talking about? What are you talking about? Don't understand everything. А не разбира, разбираш. За тоа, че треба вие да не помогнат с конкретна паричка, не кога всяк не забиде работа. To help my butter. Нищо не бива, вие ти кажеш. Okay, мистер. To help money. Okay. To help money, разбираш. We're gonna give you money. No problem for no, the business. No you big have, money. You have money. Ехим little drachma долара, give you drachma. Да, пари шефе, разбираш. Браво, Йорго, бе. Йорго, бе. А, бе, бе. Аз поставим да залепаме, да, разбираш. Мистер, ай, Йорго. Ай, подпиши. Ай.
Ви гръцте сте преметкачи, утре че речеш вака беше така вече. Подпис да не. I don't have my glasses, don't see. I don't see from the, don't have my glasses. Погласно, подпиши, подпиши, ви губил бе. Що гавре, глази, че дом... Сака да виждаш Жорди, сака да каже, предвеле скапал си ги наочарите, разбираш, колата не може да гледа, разбираш. Сори, и тот бергали, слушай, Йорго. Има кај нас очна оптика Геталдус у Македонија за наочарите. Охире Македонија, Скопје? А така што Скопје, не само Скопје, има Кумарово Геталдус, има у Велес Геталдус, што знам, цела Македонија има Геталдус, сите градови. Ти само кажи, јас ќе ти купам бакшиш, Ристо, кажи му бакшиш ќе му земам од наочари, нека се подпишу там. Презент да видиш, жаре. Добро проблем, добро проблем. Wife, sisters, Bauđanax. Family business. Ah, така бе, Јорго бе. We give you some money to... Јорго бе, хајде на здравје. Cheers. Американ, грик, македонијан бизнес, хајде. Хајде, бачите. Шкопијан бизнес, шкопијан. Ричи и троќ ме бачите бари. My friend, tell him that we Americans, we are a very strong country. We have secret weapon. Бре, разбираш. Шефе, да не верувеш, разбираш. Вика, и мале некој нов ласер, некој оружие, ново, така кога ќе пукне у земјата, така толкова дупка правило, разбираш? И оде така долен из земјата, оде, излезе од другата страна земјата, разбираш? И така може земјата да се врте како глобус, да ме како нагледно средство да се користи, разбираш? Тоа ми, да наплажем. I will tell you reason, yes. Greece, you have some ship, the boat, and they go around the world, anywhere from Thessaloniki to anywhere, for example, from Thessaloniki to New York, 1 hour only. Шефе, вие много, много напред, разбираш. И мале наводно некој брод, и мале, разбираш, шо одил по свето, разбираш, сегде, и можел да работи како мили брод. Да налазе, бе. Шо одам, шефе, разбираш. Дойнер, very fast, бо. Преведи му сега, сега чаја, бе, майко му. Преведи му сега. Кај нас има у Кавадарци, има еден перо, не? Паламарка, мандалото, 53 сантима. Слушай, разбираш, лисен, разбираш. Перо from Кавадарци. Yes. From Кавадарци, разбираш? Да не веруеш, разбираш. Дик Трейси, 53 сантиметра. Unbelievable. Как су да ласарте? We went too far. We are not so strong, you know. Шефе, признава, де вика да ме малко претерал ласар, не бил толку як да... Не бил толку як да... Our ship is not so fast. No 1 hour, 10 hours in Thessaloniki, New York. Thessaloniki, I'm doing it. Joker, it's a joke. Јас извинувам, Јорго, јас извинувам, шо е право, право е ја претера малку. Перо не е од Кавадарци, перо од Конопиште.